Bwskango kami haphangni chongmari, aboni yagulo 2023 chongmari wngnai Bidhan Sabhani. Aboni bagwino chongmarini swkang juda juda thwngrwng bodolrok hasteni kwrwng kwrwng thaio thangwi juda juda panda songbwtangrok yakgo naharwi bodolno teibo kwrak khlainani bagwi tei chongmario kwplai khlainani bagwi samung khlai tonglaio. Abo hai kheno tini kwrak salo 43 Korbuk Jalaya hatibo kaisa Tipra Mothani luajung bai kuthumung panda tei bodol hama panda songchajakha. A salo Tipra Mothani bana romphaikha khungchiba nukhungni khorok bachi bwrwi voter. Borokno lamsogwi narwkha TTAADC haphangni chairman Jagadish Debbarma, political secretary Rajeshwar Debbarma, Bishramganj sub-zonal ni chairman Suron Debbarma, khobwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Kami Korbuk Assembly Constituency o tini oro chini kaisa mini jonosabha tongo. O pando phai manjakha chini TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, tai oroni local kormokorta rok tongo. O program o chwng oro IPFT ni leaders Somorai Debbarma, Maloti Debbarma, Bisrai Debbarma, Dharmendra Debbarma, Kiran Debbarma, Pradip Reang, Satya Kumar Debbarma, Suresh Kumar Jamatia. Borok total oro 35 family ni oro onek voter tongo. Borok chini Tipra Motha o Bubagrani sei kobokmung Greater Tipraland no chajagwi nai. Borok chini joba, chini existence ni fight o borok tini join khlai phaikha. Aboni yagulo bo oro nukha je BJP ni 19 family, oro 19 poribar ni oro 56 voter, borok bo haino tini oro Dulusora kami, Gurakappa, o amchaini borok rok tini o program o phainai, borok se chini existence ni choba o Greater Tipraland ni demands no borok bo support khlainai, Bubagrani choba no teibo strengthen khainani bagwi nai, Bubagrani yak no teibo strength khainani bagwi nai, borok tini join khlai phaikha. Borokno chwng khabai khubai lamsogo, borok tini simi chini family ni members wngkha, kha khaio borok teibo chini movement no strengthen khainai, teibo chini choba no strong khlainai, bwskang salo chwng bai chini existence ni choba o borok sob somoi no hor sal suk dukho borok tongnai. Borokno belai kheno hambai, khabai khubai chwng tini belai kheno hambai. Thank you. Age o IPFT khlaimani, IPFT khlaimani je IPFT BJP jut sokra phaiwi Tipraland demand no IPFT song chwng khuk perwi netritwo rok IPFT Tipraland samani chwng nukliya. Tarpore IPFT ni borok jara tongnai rok borok jotono aste aste mothao thanglaikha. Ta kok khe sara Tripura o IPFT bo kwrwi, CPM bo kwrwi wngsinai, onyaino party kwrwi wngsinai, ekmatro chini 19 dopha jonojatini tikhoni hwnkhe ekmatro Bubagra motha sara chini 19 jona jonojatini tikhok manliya. Mono sihogwi ni nuhogwi ni chwng tini jotono sara Tripura upojati 19 dopha jonojati rok chwng tini baidho, baidho ya chwng jotono chwng bisas khlaiwi poito khlaiwi chini Tipraland tikhok mani chwng tini yakagwi ang tini IPFT ni yakagwi motha bo haphai. Nini sinimung tamo? Ani sinimung khe ang ageo IPFT ni Korbuk division ni omo tongmani, advisory chairman tongmani, ar central hwnkhe ang omo tongmani. Ya, tama samani bono. Member ni ekjon sodosyo tongo ang. Mane, aro ni no ang yakagwi no tabuk ang Tipra Motha phai haphai. Nini Tipra Motha nwng tini phaimani, Tipra Motha o phaimani je IPFT rok nwng bwswk tubui phaikha nini logi o? IPFT bo jotono phainai ang bisas khaio. Tini bwswk jora phaikha? Tini phaimani chwng totally chwng bwswk 32 voter chwng tei phai tini phailai Korbuk division ni. Norok ta 2023 o Bubagrano support khlai chwng bwskango chwng jethai phano jemne hok chwng Bubagrano chwng loge rwi pass khlainai chwng. Kebo bai dumsajagwi, kebo bai rang khaijagwi. Na, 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 botwi chwng kwrwi. Chwng to tikhokjaknai bangsa chwng party khe anchalik party bo. Chwng oro rang khok puisa manai jar khe bang national party o khaiwi tongmano. Tei kaisa kok, je double engine hinwi tabuk BJP IPFT jut wngwi je double engine ni samung khai tongo, aborok tamo sana muchungo, tamni bagwi abo hai rok. Borokno double engine chwng nugo, tei kendro bo BJP, rajyo sarkar bo BJP. Chwng uansukgo je chini Tipraland no chwng bwskango chwng success wngnai uansukmani. Kintu tak chwng bortomano nugo, chini IPFT ni netri borgo rok jara jonogono twi duli tongnai rok, mane Tipraland sanai rok, kok thaisa no Bidhan Sabha o uthapon khlaima chwng nukya. Haino mangwi chwng omo baile Tripura jonojatino mukti romali hai chwng mansogwi no joto Tripura ni IPFT jara khainai rok jotono yakai tini motha o support khainai. Acha, nwng kami khe? Ani kami khe chwng khe Omo Jenta Twisa ADC village, Borosuni Para. Bwswk ward ni? Ward le ang thik sasangwi ang. Bortomano tongo. BJP. Ang khle BJP ni phaimani khai Baogarai. Hwnkhe ba ang BJP o party ni member khlai tongo. Hwnkhe khlai tongmani porio hwnkhe ba borokni samung tana chaya. Hwnkhe ba kaisa ni nugroni hwnkhe ba bono bumung tana aro kaisa ni pore kha bo chini joto chini borok bwle. Hwnkhe ba bo IPFT ni borok bono ta rwdi. Hwnkhe ba chini borokni sini rwdi. Hwnkhe ai rega bo hai jokte hai khe choli tongo. Acha, nini kami khe boro? Ani kami khe Dulusura. Okay, bwswk ward ni side ma? Tin ward. Tin ward ni. Khorok bwswk phaikha BJP ni, nini? Phaikha 19 poribar phaikha. 19 poribar. Voter bwswk rok na? 19 voter. Oh, 19 voter. 19 voter. Sat poribar ni. Sat poribar ni. Hwnkhe ba oi ani kamio, ani Gurakapo area o. Acha, nini Tipra Motha phaimani tamo uansugwi phaikha? Ang de, ang bibhinno jaga o guraikha. Tipra Mothani samung tangnai kaham. Jotono bo khibiya. Hwnkhe ba ang bo uansugwi tongmani se, hwnkhe ba joto joto Tripura raijoni borok bwle, hwnkhe ba sobono to khibitai. Hwnkhe ba o samung tangmani riti chamani nui se, hwnkhe ba ang bo Motha o hamjagwi phaimani. Bubagrano logi risinai? Risinai.